Siguidónan di binticuatroora.com, awe nos ta na Maassilo pa wak e wega di Kòrsou kontra Alemania. E lugá ta yen yen, anto sigur e ta bai ta un reto grandi, pero isla chikito, kurason grandi. Ban wak den públiko kon e hendenan ta reakshoná. Tremendísimo, tremendo, eh, di berdad. Mi ta na Scotland tambe, tabata tremendo, akinan tambe ta tremendo. Paso ya nos a logra caba, nos a para den e buki di Guinness Records, anto esei ta un gran logro. Dos uno, dos pa Kòrsou. Paso awe nos ta bati Alemannan. Saludos pa tur hende na Kòrsou, anto especial esnan na Houston aya, anto pa nos ekipo nacional. Ora ku bo pone Kristu Hesus dilanti den bo bida, e ta habri portanan ku nunka bo kere no por habri. Esei su nòmber ta Yahweh. E por ta bai un of dos, pero nos ta bai gana si, sigur sigur. Hopi bon, hopi bon. Sin firme mi mes con spera cu nos por bay mas dilanti cu nos ta awoki. Anto ya, hopi exito pa nos sigui bay. Y asina ki Masi lo a tembla na Rotterdam despues di a hinca un gol contra Alemania. Sigur e tabata un wega dificil, pero e ta algo historico cu un isla chikito a cumpli y a logra hinca un gol contra Alemania.